Ko Ihi, ko Wehi, ko Wana e pōwhiritia ana i ngā manuhiri tūārangi ki runga o te kura kaupapa motuhake o Tāwhiuau. E 25 pakeke tō mātou kura, te kura ā-iwi tuatahi o Aotearoa hoki, he mea tino whakairaira ki au kia whakakanohi i tō mātou kura. Nā tēnei rangatahi a Vernon Higgins o Ngāti Manawa te ara i whakawātea kia eke ai te manuhiri ki runga i tōna kura, kua eke ki tōna 25 tau. Te nuinga o mātou āwangawanga kia, kia tū ki mua i ngā manuhiri i tēnei ata, tēnei rā. Ētahi i tino harikoa, i tino hīkaka ki tēnei mahi. Ā, he tino wai tērā, um, tino harikoa te kura, mm, kia tika me mahi tēnei. Tipu mai a Waimārie Tamepo o Ngāti Manawa ki ngā rekereke o tōna kura, me kī he kāinga rua tēnei mō te nuinga o ngā tamariki rangatahi o te iwi. He aha pea te mea nui o tēnei kura ki a koe? Ā, te Ngāti Manawatanga. Āe, te Ngāti Manawatanga me te reo Māori. Ko te tumuaki o nāianei, me kī rā, staunch. Oh, he kakī māro, nē? Whakatumutumu te tū. Kau tuahu te māhunga ki reo kē, ki tangata kē atu. Pūmau tonu ana te Kura Kaupapa Motuhake o Tāwhiuau ki ngā mātāpono i whakatuwhera ai te kura nei i te tau 2000. Ko te reo o Ngāti Manawa me ngā tikanga o te iwi. Me kī rā, tātou, tātou, kura ā-iwi, kura kaupapa Māori. Nā reira, kei te koa ahau, mō te ora o Ngāti Manawa te iwi, ā-whakapapa nei, ā-hītori nei, ā-tikanga nei. Rerekē noa atu ngā tikanga o nāianei. Āe, tino hirahira te katoa, tino harikoa, tino pai, kua hīkaka ngā tamariki kia whakaatu atu ki ngā tāngata mō rātou mahi. Me noho tēnei kura ki roto i tō mātou iwi kia kore e ngaro ai tō mātou reo taketake, kia mōhio ai mātou nō hea mātou, ko wai mātou, i ahu mai, i hea, ko wai ō mātou tīpuna, ō mātou mātua hoki. He tohu tēnei hei whakanui i ngā tau 25 kua hipa. Kāore e kore ka rangona e tētehi atu whakatupuranga o te iwi i ngā reka o te kura motuhake nei mō ngā 25 tau e haere ake nei. Te Kawa Paora, māu kaha. Ko te reo.